blynydde nôl, byddwn ni wedi cyrraedd Cila ar drên stêm, ond ers codi'r cledre, beicwyr a cerddwyr sy'n defnyddio'r trac ma. Byddwch chi'n meddwl wrth yr olygfa ein bod ni mas yn y wlad, ond credwch neu beidio, dim ond 5 munud I ffwrdd mae canol dinas Abertawe. A'r stop nesaf yw ein Tafarn y Mis, y railway Cila. Rhys ti yw'r landlord fan hyn, ers faint ti wedi bod yma I ddechrau? Tuag bron 5 mlynedd. A mae lot o bobl yn pasio fan hyn, yn seiclo, neu cerdded, neu ar gefn ceffyl hyd yn oed. Ie, ceffyliau, ni'n cael pob beth fan hyn. Ni'n clywed bod chi'n bragu cwrw I chi'n enfyd. Rydw i'n yfed pan-galactic gargle blaster fan hyn. Rhan fwyaf o'r cwrw ar y bar yn cwrw ein hun. Oeddet ti'n gwybod rhywbeth am fragu cwrw cyn neud hwn? Dim byd o gwbl. Na, oedd bragdi hon Swansea Brewing Company wedi bod yn bragu rhan fwyaf o'r cwrw am y bar hon am dros 5 ar 20 blynedd. Prynu ni'r bragu cwpl o blynyddoedd yn ôl. Mae yna pobl yn dod nôl blwyddyn ar ôl blwyddyn am y cwrw hon. A os y lot o ddigwyddiadau ymlaen fan hyn? Wrth gwrs, ie, mae'n lot o digwyddiadau, lot o cerddoriaeth. Ni'n cael jam night ar nos Wener, nos Llun, mae'r hen boys yn chwarae blues yn y cefn fan'na. Mae'na cerddoriaeth pob prynawn Sul, beth bynnag mae'r tywydd yn neud. Ni'n cael band tu allan, 4 o'r gloch yn y prynawn. Mae'n 150, falle 200 person tu allan os mae'n heilog, pob wythnos. Mae'n da iawn. Mae pawb yn canu'r gan i'n bel o nawr. Ni'n bel o nawr. Ni'n bel o nawr. Ie, bel o nawr. Ie, bel o nawr. O, mae boes o wlad I gyd yn bel o nawr. Wel, Claire a Nigel, chi'n locals fan hyn yn y station. Beth ti'n hoffi am y dafarn yma? Wel, mae'n cwrw yn dda iawn a pryd mae'r hael mas, mae'n lle wych I dod yn y nos. A mae bragdi yma. Hefyd, popeth yn iawn. Mae'n tafarn hen ffasiwn, traddodiadol iawn. Mae'r cwrw yn briliant. Mae nhw'n cael cerddoriaeth byw pob penwythnos, lle I pawb ymlacio a cael amser da. Ni'n bel o nawr. Ni'n bel o nawr. Ie, bel o nawr. Ie, bel o nawr. Wel, Connor, ti'n dod o Philadelphia, ond ti'n byw yn Abertawe, a hwn yw'r tro cyntaf ti wedi bod fan hyn yn y railway. Beth wyt ti'n meddwl o'r dafarn yma? Mae'n dafarn hyfryd iawn. Dwi'n caru tafarnau hen ffasiwns fel hyn. Hei, iechyd da. Yn y railway in, nare. Yn amlwg ti a Becky wneud rhywbeth yn iawn, felly iechyd da, heroes i'r railway, nare. Iawn, diolch. Ie, bel o nawr. O, mae boes o wlad I gyd yn bel o nawr. Mae'r contractor wedi dod, diolch I Dduw am bel o pob. Llongyfarchiadau mawr I Tafarn y Mis, y railway in Cila! Good thing, da iawn. Keep it going, keep it going.